Collegas istimados, in antis de cumintzare sa discussione supra su DDL barantachimbe chi pertocat sas àreas idòneas, Cherio dare a ischire a s'Àula chi custu manzanu sun arribadas a custa presidèntzia duas difidas de unas cantas sotziedades chi an interessos in Sardigna pro fàghere impiantos fotovoltàicos e eòlicos. A custa Assemblea legislativa, eleta a manera democràtica e in su prenu de sas funtziones pròpias tuteladas dae sa Costitutzione e dae s'Istatutu, a non botare custu provedimentu. Sunu custas sas paràgulas de su presidente de su Cussizu regionale Piero Comandini custu manzanu a sos capugrupu. Deo refudo a boche manna, a nùmene nostru, custas intimas chi punnan a minimare sa libertade de su Cussizu regionale in s'ìnteri de su mandu suo, at sutalineadu Comandini. Cada unu podet àere ideas diferentes in cust'àula e fora, ma fintzas a cando apo a èssere deo presidente, fintzas a cando b'an a èssere custa Costitutzione e custu Istatutu sardu, nemos si podet permìtere de minetare, pònnere conditziones chi sun un'istrobbu in custu mamentu chi semus ragionande supra una de sas lezes prus importantes, chi est cussa de sa transitzione energètica, de sa tutela ambientale e de su patrimòniu nostru de sa Sardigna. Medichina de prossimidade, rete ospedaliera prus forte, imbetzamentu ativu, custos sos temas printzipales de sa programmatzione duamiza e bintibator duamiza e bintisete de sa ASL tres de Nùgoro, presentada custu manzanu a sos sìndicos de su territòriu in s'ìnteri de sa cunferèntzia sòtziu-sanitària organizada dae sa Provìncia in sa sala cunvegnos de s'ispidale Santu Frantziscu de Nùgoro. Est istadu unu mamentu importante pro analizare fintzas sas atividades mandadas a dae innantis in sos ùrtimos tres annos e pro àere dae sos sìndicos presentes cussizos e inditos supra sas criticidades sanitàrias principales, dae sas carèntzias in s'assistèntzia de sos patzientes a sa mancàntzia de vacinos. Pro sos allevadores sardos, sa 'e chentubintises Fieracavalli, fata in Verona dae su sete a su deche de Sant'Andria, est istada profetosa meda. Sa Sardigna fit presente chin treichi allevamentos e decheoto animales. S'editzione de cust'annu s'est tancada chin chentubarantamiza presèntzias e est istada sa prus internatzionale de semper, chin setantatres paisos presentes in aumentu rispetu a sos sessanta de su duamiza e bintitres. Una bella vetrina pro sa rapresentàntzia sarda, azudada dae sa Ars Sardigna e dae s'agentzia Agris, chi at postu in mustra sos poleddos de ratza sarda, cussos arbos de s'Asinara, sos cabaddos de su Sarcidanu e, a pustis de medas annos chi mancaban, sos cabaddeddos de sa Giara, mustrande de poder cumpètere pro calidade in setichentas aziendas in mustra dae bintichimbe paisos e trintachimbe assòtzios de allevadores. Sun istados meda sos bisitadores chi si sun acurtziados a sos box de sos animales e a su bancu informativu de sa Ars Sardigna, ube sos allevadores e sos tècnicos an ispricadu sos piessignos de sas bator ratzas. Semus cuntentos mannos de su resurtadu chi amus àpiu in ocasione de custa editzione de Fieracavalli. Custas sas paràgulas de Luciano Useli Bacchitta, presidente Ars Sardigna, sinzale chi sas atividades de promotzione e valorizatzione chi semus mandande a dae innantis chin Agris e Anareai sunt sichinde s'àndala zusta. Mancat pacu a su cumintzu de sos traballos de su centru intermodale nobu intrande a Tàtari. Cussu de su centru intermodale de carrera bintichimbe de aprile est unu progetu naschiu in acabu de sos annos novanta ma mai cumintzau. Custu manzanu sa 'e chimbe commissiones de su Cussizu regionale at fatu unu sopralluogo pro bier ube lu dian deper fravicare. Pro cust'òpera a disponimentu bi sun prus de bintichimbe milliones de euro, ses milliones destinados a su parchègiu cuzicadu e supra a sa prata ube b'an a istare prus de duchentos màchinas. Unu segundu interventu de bator milliones e otichentamiza euro at a interessare sa ex centrale elètrica como abbandonada chi at a diventare unu centru multiservìtzios. Unu traballu chin un'iter burocràticu longu e cumplessu chi est istadu aprovadu petzi in sa legisladura colada, ma chi, si totu andat bene, dae jannàriu duamiza e bintichimbe at a cumintzare a bier sa luche. Che sun colados prus de chent'annos dae s'esperimentu supra sos rajos còsmicos fatu dae su fìsicu italianu Domenico Pacini. S'istùdiu, chi est istadu una rivolutzione in su campu de sas astroparticheddas, mustrande comente sos rajos còsmicos agin chin sa matèria, l'an torradu a fàghere in su mare de Terranova sos istudentes de su liceu iscientìficu Lorenzo Mossa. Chin unu gommone, acumpanzados dae sos professores de fìsica, sos chi an fintzas ideadu su progetu Giulio Sinno e Diego Fortunato, e dae su docente e biòlogu marinu Benedetto Cristo, sos pitzinnos an fatu s'esperimentu a paca distàntzia dae sa Lega Navale Olbiesa. S'esperimentu l'an organizadu in ocasione de s'International Cosmic Day chi s'at a fàghere su bintises de Sant'Andria, promòviu dae unos cantos laboratòrios principales de chirca supra sa fìsica de sas particheddas e dedicadu a istudentes, insegnantes e chircadores chin s'obietivu de aprofundire sas informatziones chi arribban dae s'universu pro mèdiu de sos rajos còsmicos. Dechenobe grados e bentu de libèciu, tempus perfetu pro fàghere s'esperimentu chentza dificultade. Sos datos collios dae sos istudentes los an a presentare in su Museu Archeològicu su binti e bintunu de Sant'Andria in s'àmbitu de sa manifestatzione Scienza in Piazza. Ida Di Cesare est arribada a Sardigna a primos de sos annos sessanta dae Civita d'Antino, una bidda de sa provìncia de L'Aquila, pro si cojubare chin unu nugoresu. In butzaca su diploma de ostètrica, chi at postu a frutu deretu prestande servìtziu in s'ispidale Santu Frantziscu de Nùgoro. Cando est naschiu su 'e tres fizos, in su millenovichentossetantaduos, s'issèperu de rinuntziare a su traballu in corsia pro s'assistèntzia a domicìlio, Pro pòdere èssere prus presente in famìllia, impinnu, professionalidade e unu caràtere ammajadore ant fatu in presse de Ida sa figura de riferimentu pro sas mamas nugoresas e non petzi nugoresas. Unu ligàmine ispeciale mama, mastra 'e partu chi la rendet una de famìllia. Non b'at famìllia in Nùgoro chi no apat carchi fèmina chin unu fizu in pessu naschiu chi non siat coladu in bratzos de Ida, chi est arribbada a sichire fintzas dòichi pitzinnos in una die. Una bella diferèntzia rispetu a oje chi de pitzinnos bi nde naschin semper prus pacos. E fintzas si oramai non bi traballat prus, a otantabator annos, Ida Di Cesare sichit a sichire chin afetu sa naschida de sos fizos de sas amicas, feminas mannas chi, bortas meda, issa matessi at azudadu a naschire. Retratos chi emotzionan, chi faeddan a su coro, mamentos chi faeddan e contan de un'àtera Sardigna, mancu male galu biva, ma chi cheret chircada e iscoperta in mesu de sas pàginas de unu contu chin milli significados. S'autore, Virgilio Piras, pro medas annos fotògrafu de s'Isre, nos picat a manu tenta a fàghere unu viazu in s'ìsula chi pòmpiat chin s'ocru suo sensìbile e discretu. Piras no imbentat nudda, ma che collit in custos retratos ammajadores in biancu e nigheddu s'ànima de sas pessones e de sos locos. B'est belle totu sa Barbàgia, dae Ulìana a Orgòsolo, dae Orune a Fonne, dae Garteddi a Baunei e medas àteros locos de sas zonas internas, ma su biazu suo che collit màzines e ammajos de inguarnissare fintzas in Arzachena, Nulvi, Tàtari, S'Alighera e Carloforte. In sa coperta de su libru b'est unu retratu fatu in Bosa, un'issèperu non fàtzile, ma sa tzitade in su ribu contat de atmosferas onìricas e de àteros tempos, una maghia chi Virgilio che collit chin s'obietivu. Su libru est una monografia noba chi inàugurat sos cuadernos de fotografia de sa cannaca de sa Imago Edizioni. L'at binta azomai a sa sola s'ùrtima partia. Unu capitanu corazosu chi at postu mùsculos, coro, cherbeddu e esperièntzia a servìtziu de s'iscuadra, ube est diventadu capitanu a pustis de s'aer coladu un'istajone intrega in panchina, pro neche de unu de cussos infortùnios chi a una tzerta edade che podent puru fàghere acabbare una carriera. E imbetzes, Eimantas Benzius, naschiu trintabator annos faghet in Lituània, a pustis de s'aer coladu una paja 'e chidas chin su gesso, a pustis s'est postu chin passentzia a traballare in palestra pro si torrare a presentare in printzìpiu de istajone in campu e èssere su capitanu de sa Dinamo Tàtari. Dumìnica at sinzadu bintotto puntos in sa partia contra Pistoia. chi l'at torradu àlinu a sos tataresos. A pustis de s'Eurolega e s'Eurocup chin Vilnius, de su duamiza e binti est in Tàtari, un'iscuadra ube est diventadu, in su tempus, unu puntu de riferimentu. Unu mutricone a s'aparèntzia, ma capassu de iscanzadas de risu mannas e de mòvidas de afetu pro sos cumpanzos, unu rivale in sos tiros dae sa distàntzia e de sustàntzia suta canestro. A pustis de Jack Devecchi, sa Dinamo at torradu a acatare unu capitanu de sustàntzia, unu leader fundamentale in s'istajone cumintzada tòpica tòpica e chi fintzas pro more suo diat pòdere mudare in menzus.